Dat ass eisen Notfallrucksack. Deen hu mer all Dag dobei am Primärasaz an mir hunn en och dobei am fir Transferten, fir Patienten vu Spidol zu Spidol ze verleen. Hei am éischten Fach ass eis Ampularium. Am Ampularium sinn all déi Medikamenter fir de Patient, déi mir brauchen, fir de Kreeslaf ze ënnerstëtzen. Mir hunn Medikamenter fir d'Ootmung ze ënnerstëtzen. Mir hunn Medikamenter fir ze schlofen. Mir hunn Medikamenter géint Wéi. A mir hunn och am Ampularium eis Seringuën. Mir hunn hei Canülen, fir all déi Medikamenter opzezéien. Mer hunn hei an der zweeter Posch all Saachen, déi mer brauchen, fir eng Perf ze picken. Mir hunn Perfen, mir hunn Systemer, mir hunn Poschen, fir eng Drockinfusioun ze maachen, dat heescht eng normal Infusioun méi schnell alafen ze loossen. Mer hunn hei nach Material fir eis Push-Seringuën ze betreiwen. Mir hunn all déi Saachen, déi mer brauchen fir eis Infusionsmanagement. Hei uewen am Haaptfach sinn all déi Saachen fir eng venösen Zugang ze maachen. Mir hunn Kanülen fir Kanner, mir hunn Kanüle fir Erwuessene, mir hunn eng EasyIO, dat ass een Gerät fir eng Infusioun an de Knoch ze leen. Gesäit e bëssen aus wéi eng kléngen Akkuschrauber, deen mischt am Fong just eng Kanül an de Knoch an do kënne mir och Medikamenter infundieren an Infusioun dra maachen. Dann ass hei an eiser Haaptposch hu mir eng Ambubeutel, mir hunn hei e Bandage-Set, mir hunn eng Set fir de Bluttdrock kontinuierlech an der Artère ze moossen, mir hunn eng Modultäsch hei fir eis Pousse-Seringuën an mir hunn all déi Saachen dobei fir de Otemwee ze sicheren. Fir den Otemwee hu mir hei Material fir eng Endotrachealintubatioun. Mir hunn och Material fir supraglotteschen Otemwee, dat heescht mir hunn Larynxmasken an Larynxtüben dobei. Hei ass nach Material wéi Güdeltuben an Mégelzangen, déi den ganzen Set dann komplett maachen. Hei hu mir noch eng Gerät fir eng Glycémie ze maachen un mir hunn Adapteren dobei fir an all Lännern, well mer hei grenziwwerschreitend schaffen, fir och a Frankräich, an Italien an an all de Lännern wou mer hi fléien, Sauerstoffadapteren an eis Respi betreiwen ze kënnen. Dat ass eisen Notfallrucksack.